Tutung vote thu ah thil tomchik kan gen di. Hiai video leh ka bawl patna hi a, first time in my life chi ni. Leh hiai thil poimoh ka sa chi ni. Hiai tutung i buaina chu kou leh kou innkuante leh thuak kha hi a. Leh huai lam kan lut ut kei, kan lut dah dia. Tua i vote khiat leh khiat louh di thu khong kihou chiang a, ni a ning huai pen mah. Chi chu tua tutan a kum khat ching phial ta. Kuaman bangmah ngaihsak lou. A Congress leh a BJP leh a kua hileh ngaihsak lou, ei ngaihsak lou. Congress te chi leu chi leh ei ngaihsak hilou. Manipur buai hi chi, ei lam an panpih hi tha lou chi. Kithei vek leh. Huai tua hiai politics an kimawl te chi ni, a Congress supporter leh i kal a om di. Hiai kal a vote zongna dia tai chi om lou tel. Sum kikalhna leh om lou di. Vote paidan i vek huai thei hi mi mu. Huaiziak a tua mipi movement na chi ua leh chu mipi mah i move ngai uh, i pau ngai uh hi mai chu. Tua i pau kei a leh bangchik chia. Hiai zah kithuak ta, hiai zah kigenthei, hiai zah zah lam zek a. I volunteer te uh i chi tuk a soisa uh. Dead body na san uh chia koih uh. Huai kikal a leh chia, huai kon a condemn sang a. Organization khenten vote khiat di thu khong an gen mawk. Khat bang Christian goodwill kichi khat hi zomah lai. Hilou mak khit ta lou. Hiai zah biakin kihal, hiai zah mi si, hiai zah relief camp khong a om. Huai thute bawl hoihna di del del lou a. Vote thu a nih chiang a bang chu vote a chu an chi kha chiak. Christian organization te kichi a leh chu tuk a. India pumpi a leh Christian organization a tam vei. Khovel pumpi a leh chu tuk a tam vei. Biakin hiai zah kihal, laikhak ziahziah leh ui vei. A dangte leh hi thou. Tutung a, bang a no boycott or no justice, no vote, i chi ngam kei ua leh bangchik chia chi di la. Khatvei uh chi dan video i mu nawn chia maw. Hiai teng leh hun sa lou maw. Hiai reason hi kei bang reason hi di ta. A Naga te, a Congress te, a BJP te. U tu da ching kei dia, i stand sa ding leh hi mai vei. A Congress in Manipur sunga om kha ngeilou toh kibang ziahziah ni. I deih tengteng an pe di chih di khong hileh thu khat. Talpak tengin ei Congress a om. Huaite'n i a dan pang di un sa maw. Talpak te'n pangsak di uh leh sa maw. Huai hun chia kuai an support, kuai Congress te'n a backup di uh. Amau party member te mah hi kei dia. Hiai zah BJP party member kinei tutan leh opposition a om lai uh, khente bang Biren cabinet a om lai. Bang e muh khiat hiaite a vote va khiak a. Tua stand si bawl hun kei, tua stand si bawl kei leh bangchik chia bawl di la. NOTA hiai, NOTA huai. NOTA chih leh ken leh a bul tung a, okay. NOTA chih khong i hih ngai hi chi sim kei chu. Leh ngaihtuah thakthak a leh bang ziak e huai leh va hih mawk di. Hiai kan a reason, boycott di reason a om kia leh bang hun hi di ta, bang hun e na ngak uh. Oh, hiai mi an that uh, oh leh, vote ka va khe di maw. Huai maw. Nge, huai mi 100 a si. Huai khat lam te ka va vote di. Huai maw. Stand khat i bawl ngai, stand khat i bawl ngai, stand a i ding di hi mai chu. Ni khat a thil solve di hilou, ni nih a thil solve di hilou. Politicians chih chu i zak uh tu tan gen di hi mai ve. Vote zong na dia i zak uh tu tan gen gige hilou maw, na mu hia tu tan a. Politicians chih bang a gen uh, a pai dan uh thei himhim ve ua. Kuamah support leh ka hi kei, kuamah support lou leh ka hi kei. Lou, ngaihtuah himhim ve ua, video khong mu lou maw. Huai mu zaw, oh leh vote ka va khe di, huai ka va khe di maw, hi lai maw, huai maw na reaction uh. Thil tengteng khawlsak di hi mai lou di reaction chu. Mi si tia da ding di hi mai lou di. People's movement, people's movement chi chi a. A gen khu ngamla hoih tak a om lou. A khente lah thil a support a leh guk support hi lai zomah. A bang e phatuamna guk support. Tua na gen ngam kei ua leh bangchik chiang a na gen ngam di. Kei bang thil ka gen teng chiang lah kuahiam khat in a an gen sia om hi deuh reng. Because ken chu organization chih gup leh ka neih louh ziak a organization tengteng dik ka sak kei leh dik ka sak louhna